Voin hi December ni riat sang ni som ni pakhat ni lai ni ania. Mizo official channel clear tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek ule. Tu na chuan ram chung le ram pon chan chin thar kanon puang don ani. India sipai lalber General Bipin Rawat chuan na Indian Air Force helicopter ache sual. Indian Air Force IAF helicopter chu voin ni lai ni hian ache suala. Chief of Defence Staff CDS General Bipin Rawat chuan na helicopter hian Tamil Nadu state chunga Nilgiri Hills Kanur Bulhnaya ache chul thu IF-10 an soi chianga chan chu na an kalpui ngalani India ram sipai lalber General Bipin Rawat CDS le anupui Madhulika Rawat baka staff tele official dangte mai baka nathok tu pahni telin mi som pali an chuangani Russia CM IAF Mi-17 V5 helicopter hian General Rawat tenupa baka CDS Defense Assistant Brigadier LS Leader te Staff Officer Lieutenant Colonel Harjinder Singh te po antel ti IAF official chuan an soibok he che chuana chui chian na tur thu pe khi chu ngalani thu IAF chuan Twitter kal tlangin a soya atira helicopter chuang zinga hian dam chuak le hliam tur anom thu official thu chua hian tarlan aom lem lova mase anu reilo teya India sipai lalber CDS Rawat chu aboral ti hriatania Prime Minister Modi hovin zaninda rukle chan ve khan cabinet meeting nei ngalania General Rawat anupui le mi som pakhat hi te wang hian India chu aru meka CDS mun ruak hi azau don hle ni na hriata tuin nge mun ruak hi luata ang ti chu khovelin a thlir mekani he thona che suala hian achunga chuang zongjong mi som palian boral vek nia soyan lain news 10 khata chuan mi som pathum nin an soya chuti lai chuan mi som pakhat an boral nia soya ombok thona hi Sulur Air Base atanga Wellington muna Defence Services Staff College in Wellington tlo tura chuakania General Rawat hi India ram Chief of Defence Staff CDS ni in he hnai hi Army Chief ani nuin December ni somthum pakhat sang ni som pakwa tangina cheltrana CDS hi kumthum tramani General Rawat hi Dimapur Nagaland bula Lieutenant General ani lain February ni thum sang ni som panga chita chet suala lo tok to a hetai ro hi chuan a him thung ani he thona che suala chuang te chu General Bipin Rawat CDS Madhulika Rawat Brigadier LS Leader Lieutenant Colonel Harjinder Singh Naik Gursewak Singh Naik Jitendra Kumar Lance Naik Vivek Kumar Lance Naik Sai Teja Havildar Satpal le crew member pangate anni kumsom chungin Russia siam Mi-17 helicopter accident awangin India military personnel sipai somriat panga anthito ani sang ni som khan Arunachala army base atanga athok chuak chu minute nga hnu leka atla sipai som pani anthi vekani sang ni som pakhat khan Arunachala sipai som pasari phur chu atum dona al hlua atla zuya sipai som pasari anthi vekani sang ni som pani khan Jamnagara Mi-17 pani anin suwa sipai paku anthi bok sang ni som pathum khan Uttarakhana che sualin sipai som ni anthia sang ni som pasari khan Arunachala tlain mi pasari anthi bok sang ni som paku khan Arunachala vek tlain mi parukan thia heiro hi chu leila matangin melma moti wangin Israel siam spider misailin anlo ka wangania India ba ka hian Afghanistan Pakistan le Middle East aram te naw tam takin India ang tho hian an accident puina sa hle ani US le Europe siam a hian amana tlom uchu ka wangin an leilo thei thin lawani a airframe le engine sichu kumsang ka zakwa somsari panga technology dai ani to Afghanistan nei ho somruk vel hi sang ni pali US ina lei sak vekani US ero in mangdu mi alawa amamo lem lo bokani M17 V5 Russia in kan upgrade ati ve hi India in sang ni pariatatang khan Russia ta lei ni in somsari vela kol mek ani India Russia summit thodun na tur inrem na somni pariat anziak
Prime Minister Narendra Modi le Russia President Vladimir Putin te chuan thotan ni khan Delhi India Russia Annual Summit voisom ni pakhat na an neya ram pahni ten inlai china le khovel huap thil poimo rang rang te an soidun Russia President hi summit mang turin le langin India rongkala summit zoa zanri an kil zo nu akir le ngalani India rama hian darkar nga vela omani Putin alo zin ma hian Russia Foreign Minister le Defense Minister te chu ministerial meeting mang turin an lo thleng thungani Modi le Putin te meeting a hian ram pahni ten sector sang sang an thodun na turin remna somni pariat ziania heng zinga hian space exploration science and technology heavy engineering trade and investment lama thodun na turte po atelani thotan ni veka defense minister Rajnath Singh le Russia defense minister Sergei Shoigu te meeting naya hunrai takan lo nga to A203 assault rifle deal chu zia felani boka he inrem na an siam mang hian ram pani thokdun hian Uttar Pradesh Amethi district AK203 assault rifle nuai nga chuang cheng vaibel se sanga za sengin an siam dun don ani defense minister te hian ram pani sipai te thodun na tura inrem na po kumsom danga tan an siam thar le bok right wing activist and zilai te Christiana in le tira puin Madhya Pradesh Christian Missionary School an bay Madhya Pradesh right wing group Basrang Dal Worker le tual chu mithanem takin thotan ni khan Christian Missionary School Saint Joseph School chu zilai te Christian sa kho in le luitira puin an beya school an bay hi Vidisha district Gans Basauda khuania poi khoina hi class 12 zilai ten mathematics subject exam an nei lai na thlengani pon lama Basrang Dal Worker te hi pungkhomin school and call tu te chunga an lungoi lo na thu te au puin school building hi an beizuya zirlai le zirtir tu te ro an tlan chuak thei hramani school bei tumani chungchang hi local media lama tangin amania an hria thu school manager brother Anthony chuan a soi police tele sarkar ho tu te po an hria tir ngala ma se ti chung hian ven himna lampang engma an ruam han sak lo ti a soi bok zirlai te Christian sa khuain le luitir nia puna chu phain brother Anthony chuan complain theluna an ming tarlan te chu an zirlai zinga anom lo thu a soi Basrang Dal unit throi tu Nilesh Agarwal chuan sa khuain le luitir nia soi chungchang hi chui chian an phu thu le he thila hian he school hi ain nam hnoi ani chuan nor chiat sak vekani ang tin a soi ani police te chuan school beitu te chunga hian khremna lek ko ani don ti soin missionary school dang te po ven himna an ruam man sak ngal boka sa khodanga in le ti ra in puna chungchang hi chui tran ni in school dang en kol tu te po zona zo an niang tin sub divisional magistrate Roshan Rai chuan a soi Russia in Ukraine arun tak takangem US UK France Italy le Germany tangrualin Russian vo in vona hian atop le mayangem Ukraine Defense Minister Oleksiy Reznikov chuan Russia in Ukraine arun ani vai chuan thisen luan na satak athlengei don ti soya Russia President Vladimir Putin ale US President Joe Biden inkara khithuk tak omek ni na soya Ukraine chuan we so hna Russia in anram ria tengle sniper tam tak ahun chho wangin Moscow in Kiev run tak takatum ni na ngai to ani satellite thala ka tanga lan danin Russia sipai kem tengle artillery strang strang in hung thup tialang thaya Ukraine Defense Minister Oleksiy Reznikov chuan CNN interview neina Moscow in Kiev arunani vai chuan thisen tam takaluanga Russia sipai te po kuanga thon ho chewan niang ati UK Foreign Minister Vicky Ford chuan Russia warning ngalin Ukraine an runani vai chuan London in atu langin Kiev an puidona European Commission Chief Ursula von der Leyen chuan European Union ramten nasazoka Russia sanction na athen mai thei thu a soibok Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan White House in the Kremlin Kiev rundu mai tura an puna chu aphale hulhuala Ukraine Defense Ministry chuan Moscow in Syria le adangte veteran sniper te an tir bela wangin anmong aza zual takzet ni nan soya in run chau an mabak to ni nan hriani Russia in sniper tam takanon tir bel towa
joint force tenen an cheta Ukraine anon run ani nga chuan ara chu chu athalo kho pangle 5 million Ukraine tam tak chu mundanga an tlan siat ngeirin Ukraine hi Europe le Africa supply food chain kan nia Mr Putin a hian red line sanai ve silova Ukraine in red line kan nia civilized world hi antal boy vek dona kan tran rual puiten hena sipai training turin kan dilani ma se sipai puinai ro kan dilova America sipai te Ukraine anon thi kan du lo tin an soyani khothlang ram hovin Russian vo US UK France Italy le Germany ho tu ten virtual meeting nain Russia President Putin an Ukraine run thu atin malak dan turan thlir hova Boris Johnson chuan UK in silain ravin economic and diplomatic tools mangin Russia khrem tha ati hleani satellite thala ka tanga alan danin US analyst thlir dan chuan Russia hian sipai nuai khat sing sari sanga lai chu Ukraine border a hunga The Times report danin NATO lam chuan Russia International Financial Statement System atanga chutcha avoboka The White House talan danin khotlang inthurual ho hian Putin an Ukraine arunani phochuan Iran isolation ang hi Russia hian atok veang Putin a chet vai chuan US in NATO te kongeng ki ma thlop dona Ukraine President Volodymyr Zelensky poin White House in NATO rama pui dona wangin Russia in run ma se amal trandon lo ti hriani President Emmanuel Macron of France Chancellor Angela Merkel of Germany Prime Minister Mario Draghi of Italy Prime Minister Boris Johnson of the United Kingdom le President Biden of the United States te in biak na kim chang hi White House in a puang vek lawa ma se boruak duam lo takpo thlengse hengram te hian silai lek chu ai chuan Russia laka economic sanction na tak mangin an thlop jok don in an soyani ole khati jongkha chanchin tharlor khom kanam puan theida chu ania Mizo official channel thir tu le ngai thatu zong zong ta in zawai chunga kan lome